بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الإخوة الكرام الأفاضل المشرفي السلام والصحة المهنية، مرحبا بكم في محاضرة جديدة من مادتنا تحليل بيانات السلام والصحة المهنية. وفي تحليل البيانات يا شباب قلنا بنرجع إلى بعض العناصر أو بعض العلوم الموجودة في الإحصاء، علم الاحتماليات وكذا، ودائما مربوطة مع الإحصاء، بتساعدنا إن شاء الله في تحليل البيانات. ومن أشهر المقاييس اللي ممكن تساعدنا في تحليل البيانات مربوطة بالإحصاء هي مقاييس النزعة المركزية، بسموها Central Tendency. وببساطة لما نتكلم عن مقاييس النزعة المركزية هي عبارة عن علم من علوم الإحصاء، من خلال نستطيع نتعرف على إنه المشاهدة المعينة أو الحالة المعينة أو القيمة المعينة مدى اقترابها أو ابتعادها عن الوسط. نحن غالبا مثلا بنقول يا اخي اديني كده متوسط الجماعه ديل، الحاجه الوسط دائما شنو؟ فبعد القيمه عن الوسط يستفاد، او عشان اقدر احدد واعرفه يستفاد من مقاييس تسمى مقاييس النزعه المركزيه. يعني على سبيل المثال لو كانت عندي مثلا في السنه الاولى او على مدار السنه في السبع اشهر الماضيه اللي هو من شهر 1 الى شهر 7 كانت في كل شهر بتكون في حوادث في بيئه العمل. فأنا عاوز كمشرف سلام والصحة المهنية أو مدير في قسم السلام والصحة المهنية أتعرف على إنه معدل الحوادث عندي هل ماشي في زيادة؟ هل ماشي في نقصان؟ هل في حقيقة شيء إيجابي من خلال التدريبات اللي عملناها في بيئة العمل؟ هل في شيء إيجابي من خلال التوعية والتدريب ومن خلال تعيين بعض الناس من أصحاب الكفاءات؟ هل الحوادث في شهر 7 أقل من شهر 6؟ وعلى قدر شنو مع شهر 3 و4 وهكذا. فالأمور دي كلها مع بعض يا شباب بتكمل مفهوم التحليل للبيانات، لأنه أنا ممكن أجمع مجموعة حوادث في شهر 3 ومجموعة حوادث في شهر 4 ومجموعة حوادث في شهر 5، لكن من غير التحليل ما بقدر أعرف إنه أنا ثقافة السلام والصحة المهنية في المؤسسة عندي زايدة أو ناقصة، هل هي ثقافة إيجابية أو ثقافة سلبية. ومن أهم الأمور اللي بتساعد هي معرفة عدد الحوادث ومدى تكرارها وهكذا. فالأشياء اللي بتساعدني في قراءة الحوادث هي مقاييس النزعة المركزية. ومن أشهر مقاييس النزعة المركزية هي الوسط الحسابي والوسيط والمنوال. الوسط الحسابي اللي هو arithmetic mean أو قول مين تكتفي بها، الوسيط اللي هي median، المنوال اللي هو المود، وكلها هنعرفها إن شاء الله، هنعرف تعريف كل واحدة منها. لكن بشكل عام الوسط الحسابي هي المفردة اللي تتوسط في الغالب مجموعة البيانات، أو لا آسف ده الوسيط. الوسط الحسابي في الغالب جمع البيانات وقسمتها على عددها. المنوال هو معرفة مدى تكرار حدوث الشيء المعين ده. إذا كان عندي مثلا مجموعة حوادث في شهر 4 وعاوز أعرف نوع الحادث الأكثر تكرارا، أستطيع أعرفه من خلال مقاييس النزعة المركزية من خلال المنوال، هو مدى تكرار حدوث الشيء أو مدى تكرار البيانات المفردة في مجموعة البيانات وهكذا. يبقى هي بتساعدنا في فهم وقراءة البيانات بشكل إيجابي. تعالوا الآن نشاهد كيس يتعلق بالوسط الحسابي والوسيط والمنوال، ثم نتكلم عنها لاحقا بإذن الله سبحانه وتعالى وفق ما أتيح لنا من وقت إن شاء الله رب العالمين. تعالوا نشاهد كيس يتكلم عن الأشياء دي بشكل أوضح. Hi, this is Rob. Welcome to Math Antics. In this lesson, we're going to learn about 3 important math concepts called the mean, the median, and the mode. Math often deals with data sets, and data sets are often just collections or groups of numbers. These numbers may be the results of scientific measurements, or surveys, or other data collection methods. For example, you might record the ages of each member of your family into a data set. Or you might measure the weight of each of your pets and list them in a data set. Those data sets are fairly small and easy to understand, but you could have much bigger data sets. A really big data set might contain the cost of every item in a store.
or the top speed of every land mammal, or the brightness of all the stars in our galaxy. Those data sets would contain a lot of different numbers. And if you had to look at a big data set all at one time, it would be pretty hard to make sense of it or say much about it besides, well, that's a lot of numbers. But that's where mean, median, and mode can really help us out. There are 3 different properties of data sets that can give us useful, easy to understand information about the data set so that we can see the big picture and understand what the data means about the world we live in. That sounds pretty useful, huh? So let's learn what each property really is and find out how to calculate them for any particular data set. Let's start with the mean. You may not have ever heard of something called the mean before, but I'll bet you've heard of the average. If so, then I've got good news. Mean means average. Mean and average are just 2 different terms for the exact same property of a data set. The mean, or average, is an extremely useful property. To understand what it is, let's look at a simple data set that contains 5 numbers. As a visual aid, let's also represent those numbers with stacks of blocks whose heights correspond to their values. 1, 8, 3, 2, 6. Right now, since each of the 5 numbers is different, the stacks of blocks are all different heights. But what if we rearrange the blocks with the goal of making the stacks the same height? In other words, if each stack could have the exact same amount, what would that amount be? Well, with a bit of trial and error, you'll see that we have enough blocks for each stack to have a total of 4. That means that the mean, or average, for our original data set would be 4. Some of the numbers are greater than 4, and some are less. But if the amounts could all be made the same, they would all become 4. So that's the concept of the mean. It's the value you'd get if you could smooth out or flatten all of the different data values into one consistent value. But is there a way that we could use math to calculate the mean of a data set? After all, it would be very inconvenient if we always had to use stacks of blocks to do it. There's gotta be an easier way. To learn the mathematical procedure for calculating the mean, let's start with blocks again. But this time, instead of using trial and error, let's use a more systematic way to make the stacks all the same height. This way involves a clever combination of addition and division. We know that we want to end up with 5 stacks that all have the same number of blocks, right? So first, let's add up all of the numbers, which is like putting all of the blocks we have into one big stack. Adding up all of the numbers, or counting all the blocks, shows us that we have a total of 20. Next, we divide that number, or stack, into 5 equal parts. Since the stack has a total of 20 blocks, dividing it into 5 equal stacks means that we'll have 4 in each, since 20 divided by 5 equals 4. So that's the math procedure you use to find the mean of a data set. It's just 2 simple steps. First, you add up all the numbers in the set, and then you divide the total you get by how many numbers you added up. The answer you get is the mean of the data set. Let's use that procedure to find the mean age of the members of this fine-looking family here. If we add them all up using a calculator, or by hand if you'd like, the total of the ages is 222 years. But then, we need to divide that total by the number of ages we added, which is 6. 222 divided by 6 is 37. So that's the mean age of all the members in this family. Alright, that's the mean. Now what about the median? The median is the middle of a data set. It's the number that splits the data set into 2 equally sized groups or halves. One half contains members that are greater than or equal to the median, and the other half contains members that are less than or equal to the median. Sometimes finding the median of a data set is easy, and sometimes it's hard. That's because finding the middle value of a data set requires that its members be in order from the least to the greatest, or vice versa. And if the data set has a lot of numbers, it might take a lot of work to put them in the right order, if they aren't already that way. So to make things easier, let's start with a really basic data set that isn't in order. It's pretty easy to see that we can put this data set in order from the least to the greatest value just by switching the 2 and the 1. There, now we have the data set 1, 2, 3, and finding the median or middle of this data set is easy. It's just 2, because the 2 is located exactly in the middle. That almost seems too easy, doesn't it? But don't worry, it gets harder. But before we try a harder problem, I want to point out that sometimes the mean and the median of a data set are the same number, and sometimes they're not. In the case of our simple data set, 1, 2, 3, the median is 2, and the mean is also 2, as you can see if we rearrange the amounts or follow the procedure we learned to calculate the mean. But what about the first data set that we found the mean of? We determined that the mean of this data set is 4, but what about the median?
Well, the median is the middle, and since this data set is already in order from least to greatest, it's easy to see that the 3 is located in the middle since it splits the other members into 2 equal groups. So for this data set, the mean is 4, but the median is 3. So to find the median of a set of numbers, first you need to make sure that all the numbers are in order, and then you can identify the member that's exactly in the middle by making sure there's an equal number of members on either side of it. Okay, so far so good. But some of you may be wondering, what if a data set doesn't have an obvious middle member? All of the sets we've found the median of so far have an odd number of members. But what if a set has an even number of members, like the data set 1, 2, 3, 4? There isn't a member in the middle that splits the set into 2 equally sized groups. If that's the case, we can actually use what we learned about the mean to help us out. If the data set has an even number of members, then to find the median, we need to take the middle 2 numbers and calculate the mean or average of those 2. By doing that, we're basically figuring out what number would be exactly halfway between the 2 middle numbers, and that number will be our median. For example, in the set 1, 2, 3, 4, we need to take the middle 2 numbers, 2 and 3, and find the mean of those numbers. We can do that by adding 2 and 3, and then dividing by 2. 2 plus 3 equals 5, and 5 divided by 2 is 2.5. So the median of the data set is 2.5. Even though the number 2.5 isn't actually a member of the data set, it's the median because it represents the middle of the data set and it splits the members into 2 equally sized groups. Okay, so now you know the difference between mean and median, but what about the mode of a data set? What in the world does that mean? Well, mode is just a technical word for the value in a data set that occurs most often. In the data sets we've seen so far, there hasn't even been a mode because none of the data values were ever repeated. But what if you had this data set? This set has 6 members, but some of the values are repeated. If we rearrange them, you can see that there's 1 1, 2 2s, and 3 3s. The mode of this data set is the value that occurs most often or most frequently, so that would be 3 since there's 3 3s. Now don't get confused just because the number 3 was repeated 3 times. The mode is the number that's repeated most often, not how many times it was repeated. As I mentioned, if each member in a data set occurs only once, it has no mode. But it's also possible for a data set to have more than one mode. Here's an example of a data set like that. In this set, the number 7 is repeated twice, but so is the number 15. That means they tie for the title of mode. This set has 2 modes, 7 and 15. Okay, so now that you know what the mean, median, and mode of a data set are, let's put all that new information to use in one final real-world example. Suppose there's this guy who makes and sells custom electric guitars. Here's a طيب يا شباب إن شاء الله الآن أخذنا فكرة عامة عن الوسط الحسابي والوسيط والمنوال، ولاحقا بإذن الله سبحانه وتعالى نستطيع نفصل في الأمر. طيب يا شباب عندنا الآن مين قلنا الوسط الحسابي، ميديان الوسيط، مود المنوال، والأشياء دي يستفاد منها يا شباب في مسائل مهمة جدا. أحيانا عندما تجد مجموعة من البيانات وتحتاج إلى قراءتها وفهمها تدرك أهمية الرجوع إلى، شايف يا شباب الآن دي معلومات مبعثرة، أنا الآن ما قادر أفهم منها شيء، لكن عندما أرتبها بترتيب مفيد أستطيع أعرف القيمة التي تتوسط القيم، وأستطيع أن أعرف عدد الأرقام أقسمه على أو مجمل الأرقام على عددها، وأستطيع أعرف المفرد الأكثر تكرارا، وده لا شك يساعدني في قراءة المعطيات والمفاهيم ويساعدني في معرفة معلومات كثيرة جدا. مثلا الآن دي قيم عبارة عن حوادث تكررت في بيئة العمل. على سبيل المثال حادث مثلا مميت تكرر مرة واحدة، حادث أقل ضررا تكرر 3 مرات، حادث طفيف تكرر 8 مرات، حادث متوسط مرتين، حادث لا يذكر ممكن أعتبره حادث مهمل تكرر 6 مرات. فأنا عاوز أعرف بالنسبة لي أقول لك كده اديني متوسط كده لعدد الحوادث. فهنا عشان أتحصل عليها أقوم أجمع الحوادث وأقسمها على عدد بحيث إنه يكون عندي شكل زي ليفل كده الآن مشترك بيناتهم. شايف الآن كأني بدل ما كانت دي 1 8 3 جمعتهم مع بعض وقسمتهم على عددهم، فتحصلت على شكل ترتيبي أو تنظيمي أقرب من الشكل الأول اللي كان مبعثر، وكده أنا أستطيع أقول والله متوسط الحوادث
عندي أنا في الشهر الحالي كذا وكذا وكذا. كذلك يا شباب عندنا اللي هو الآن عبارة عن عملية جمع البيانات على قسمتها على عدد. طبعا حنفصل نحن لاحقا في المواضيع تفصيل كثير جدا إن شاء الله، بس أنا الآن عاوز أدي تمهيد، لأنه نحن حنتكلم عن 3 مقاييس عموما: الوسط الحسابي، ثم الوسيط، وعندنا شباب كذلك بعدين المنوال. طيب لو جينا الآن نبدأ بشكل سريع لواحدة من الأشياء اللي ذكرناها الآن. طيب يا شباب عندنا الآن على سبيل المثال مقاييس النزعة المركزية، قلنا أكثر من مقياس. ده نموذج يا شباب لما شاهدتوه الآن، إنه عندنا مين اللي هو الوسط الحسابي، وعندنا ميديان اللي هو الوسيط، وعندنا مود. فإذا كان عندك مجموعة بيانات بالشكل ده تستطيع من خلاله توجد الوسط الحسابي والوسيط وكذا. البيانات دي شباب قد تكون عبارة عن مجموعة حوادث. مثلا في شهر 1 حصلت 5 حوادث، في شهر 2 8 حوادث، في شهر 3 10 حوادث إلى آخره، في شهر 12 15 حادث. طيب أنا عاوز أعرف متوسط الحوادث اللي حصلت في العام كله كم. عاوز أعرف القيمة التي تتوسط الحوادث، يعني القيمة الوسطى كم. عاوز أعرف أكثر حادث تكرر كم، وهكذا. فده يتطلب مني يا شباب أتعرف على الوسط الحسابي والوسيط والمنوال. نتكلم اليوم إن شاء الله فقط عن الوسط الحسابي، وقلنا هو باختصار ويسر تسهيل هو عبارة عن عملية جمع البيانات ونقسمها على عدد، يديك الوسط الحسابي. مثلا سألني إنسان عن الشهر الفات، قلت له والله حصلت 5 حوادث مميتة، 4 حوادث طفيفة، 8 حوادث متوسطة، حادثين مثلا طفيفات جدا، وهكذا. فقال لك يا أخي طيب اديني متوسط الحوادث عندك كم، تجمع القيم دي وتقسمها على عدد. سألك عن الحوادث الأكثر تكرارا، نقول نسميها المنوال، نتكلم عنها إن شاء الله لاحقا. طيب من فوائد الوسط الحسابي كذلك هو الاستفادة منه في المقارنة بين مجموعة البيانات مع مجموعات أخرى. زي أنا الآن بقارن حوادث شهر 5 مع شهر 7 مع شهر 3 مع شهر 2، ومن المقارنة أستطيع أعرف إنه هل الحوادث في ازدياد ولا هل هي في نقصان، وهكذا. كذلك يعتبر الوسط الحسابي من أكثر مقاييس النزعة المركزية استخداما. أكثر مقياس من مقاييس النزعة المركزية استخداما هو الوسط الحسابي. طيب فكرته شنو؟ قلنا الموضوع بسيط جدا يا شباب، إنه دائما ما تكون المفردة أو القيمة هي قيمة الوسط الحسابي هي ذات القيمة قيمة الوسيط، لكن ده في حالة إنه البيانات كانت موزعة بشكل متماثل. ودي خلينا أنا حذكرك بالموقف ده إن شاء الله عندما أتكلم عن الوسيط حتى تكون الآن فاهمني أنت. في واحدة من عيوب الوسط الحسابي إنه يا شباب لا نستطيع نحسبه في حال إنه كانت في قيم متطرفة. يعني مثلا لو رجعنا هنا مثلا القيم دي الآن محصورة مثلا ما بين 3 إلى 15. كان مثلا في قيمة عبارة عن 1000 1500 3000، تعتبر القيم دي متطرفة. فاستعمال الوسط الحسابي هنا لا يفيد بجدوى كبيرة جدا، لأنه ما نستطيع نصل للحجم المطلوب. ولكن تعالوا نلخص الآن الأشياء اللي قلناها يا شباب. قانون الوسط الحسابي قلنا سهل جدا، هو عبارة عن ناتج جمع البيانات مقسوم على عدد. طيب ادوني يا شباب بياناتنا اللي عبارة عن 93 85 92 89 81، وطلبوا مني اوجد لها الوسط الحسابي. حقول لهم اوكي، الامر بسيط. كيف بسيط؟ انا اجمع القيم اللي هي 81 زائد 89 زائد 92 زائد 95 زائد 93. قيمة الجمع كانت كم؟ 440. اقسمها على عدد البيانات. انا عندي كم يا شباب من البيانات؟ عندي عددها 1 2 3 4 5. انا عندي 5 مفردات، جمعت قيمتهم جاتني 440، قسمتها على عددهم 5، طلع الوسط الحسابي هو 88.
طيب يبقى يا شباب، طيب القيمة دي جات كيف؟ جمعت البيانات قسمتها على عددها. طيب هل أنا محتاج أرتب البيانات دي ترتيب تصاعدي أو تنازلي؟ لا، لأنه الوسط الحسابي لا يحتاج إلى ترتيب البيانات بشكل تصاعدي أو تنازلي، إنما يحتاج فقط إلى جمعها وقسمتها على عددها، تأتي بالوسط الحسابي. بمعنى آخر، عشان أنا يا شباب 93 دي تكون قريبة من الوسط الحسابي، حننقص منها كم يا شباب؟ حننقص منها 5. طيب ال 85 عشان تكون قريبة من الوسط الحسابي حنضيف لها 3. ال 92 عشان تكون وسط الحسابي حننقص منها كم؟ 4. يبقى عندما تجمع القيم تقسيم يا شباب تديك الشكل اللي قلنا أشبه بالشكل المتوسط. دي يا شباب ده نموذج له. الدور قال لك عندك سنة كاملة، الحوادث من شهر 1 إلى شهر 12، ادينا الوسط الحسابي لعدد الحوادث اللي تمت عندك في السنة كلها. قلت جميل جدا، جيت جمعت الحوادث كلها 5 زائد 8 زائد 10 زائد 8 إلى وسط زائد 15، الناتج كان 108. طيب عندي كم شهر؟ 1 إلى 12 عبارة عن 12 شهر. فلما أقسم ال 108 على 12 شهر بطلع بالرقم 9. حتقول والله متوسط أو الوسط الحسابي للحوادث يعتبر 9 حادثة بالنسبة للشهر، مع إنه في شهر كان فيه 3 حوادث، وفي شهر فيه 5، وفي شهر فيه 8. لكن هو الآن سألك توتال، يعني بشكل عام في السنة كما الوسط الحسابي بالنسبة للحوادث، قلت والله تعتبر تقريبا بمعدل 9 لكل شهر. جاءت كيف القيمة دي؟ جمع الحوادث كلها العدد، القيم 5 زائد 8 إلى آخره وقسمتهم على العدد. استطعت الآن أعرف أو أديه قيمة تتكلم عن الوسط الحسابي. ها شباب، في سؤال أو استفسار لحد الآن؟ اي نعم مهندس. متى استخدم المين والثانية؟ لا او دي... بس ان اذا كانت ارقام سهلة يعني، او إذا كانت شنو؟ اذا كانت مثلا الارقام الثانية ما تحتوي جروبين نفس الشرح الاول، هنا ما اقدر استخدم حساب المين. قصدك الوسط الحسابي؟ لا، الوسط الحسابي فكرته سهلة، لكن انا اقصد على المين. تقصد الوسيط يعني والمنوال وكذا؟ بالضبط. لا جايين لهم ان شاء الله. نحن الان بس خلينا كذا في الوسط الحسابي بس فقط. هو يا فكرته شباب سهلة يعني. الامر سهل جدا، جمع المفردات وقسمتها على عددها بس. انا عاوز اكتفي اليوم بس بالوسط الحسابي. في شخص اخر عنده اسئله يا شباب؟ طيب يبقى ان شاء الله لاحقا باذن الله سبحانه وتعالى نتكلم عن الوسيط والمنوال، فانا ما عاوز الان اعمل لخبطه للشباب.